Енді шымкенттік тұрғындар тұтынылған газ үшін ақы төлеуге арналған дербес шот ашу, газдандыруға арналған құжаттарды жинау, шарттар жасасу секілді операцияларды жылдам рәсімде алады. Шымқалада мамандырылған халыққа қызмет көрсету орталығы ашылды. Орталық заманауи техникалық құралдармен жабдықталған. Тұтынушыларға бір терезе қағидаты бойынша сапалы әрі жылдам қызмет көрсетіледі. Айта кету керек, бүгінде осы өңірде 270 мыңнан астам абонент, 660 өнеркәсіптік кәсіпорын және шамамен 6 мың коммуналдық тұрмыстық кәсіпорын көгілдір отынды тұтынады. Газ тарту құбырының ұзындығы 6,5 мың шақырымды құрайды. Біріншіден техника шарттан бастап, өсі бүкіл кешен түгел өшерден пайдаланып алуға болады. Бұрынғыдай кезекті очередь болмайды, мынау жіберген біздің мамандар, қызметкерлер кісілерін мазаламай бір терезеден қабылдап, документтерді бір терезеден соны шығарып береді.